Din seo ag Tech Fhéile in LCAD in Lumne, aniu le an spreide agus cheilliúradh dá dhaoine óga agus dá idirí atá gobar a Chlár TechSpace. Ní bhain bhfuil neart rudaí technúla le feiceal in seo aniu a tá sár obair na dhaoine óga atá gobar sna heilbhéin agus is stem sa spot halls aniu, mos go bhar saolaíoch agus sprí ag an ócaid eil in seo. Céir is brí le Tech Fhéile? So tá Tech Fhéile is cheilliúradh duna da an obair bhfuil na daoine óga dhéanamh na scolanna thar timpeall in éireann sa chuaga conna, chuaga mún agus chuaga ola. Agus it's cheilliúradh Tech Fhéile, so it's lá lehain just taspónta dhéanamh le an obair bhfuil na daoine óga dhéanamh sa scolanna. Trí an meán, trí obair cruthaíoch, trí an STEM, agus trí an computer science freisin. Oh, hey guys! Constance, mis Miho. Agus mis Anna. Agus de post einta tábhacht leanú agus sinú cead an. Tom ag An Roinn Cultúir. No, tá ag súg mór leis. Yeah, Tom comes freisin. Rinne mar clachtú níos lú, cai mé ra gur pro cearta anat. Gur mágus. What sé deantó go a riomh? No, ní riamh. Ní creid an bhualas an támó súg mór leis an cé Tech Fhéile a riomh. An bhfuil sib sú leis? Well, tá mai né bit cant agus a géiste leis na buic seo tógra bána ceáil den Sky agus iad ag sinne miniu ag Tech Fhéile. So, conas mar hasise se bhain bána ceáil seo? Well, bhí mar ag déanamh ceardlann scoil le muir na Cailíomh agus bhí mar ag cuma arán leithí agus bhí mar ag chun dul go dtí an stúdio agus ceantas na aránse a chur na chéile agus just leanam mar raig le sin. Well, is áit é Tech Fhéile agus is ócáid é ina féidir linn agus leis na daoine óga an spéis nádar sin tá acap sa technoliacht a cheilliúradh ar bhun atá nua chumtha agus ina bhfuil gach meán take le chéile ina aon bháin. Agus a deisic na daoine óga a bheith sppracha, níl mór an deisna mar sin acap, so sinna fágóil mu de gcéire a chinnte go bhfuil neart deisnic na daoine óga.